Si Pathian a ṭha i kan lawm tak. Tutan zong hi bantukin caan ṭha kan hmu i pumh zongah cawnnak kai zongah khin a kaimi khi a kai lomi zaka ah khin kan mawhchiat lengmang hna le a kai lomi nih khin an thei hoi lo kan chimmi khi kan chim duhmi biaṭha zong tlawmpal biahrang zong khi an thei lo a kaimi lawng nih khan theih lengmang si le a zei si zongah kan kai deuhdeuh poah ah kan ngaih deuhdeuh poah ah hin thluachuah kan hmu thlarau lei thluachuah kan hmu cun Pathian lei kong ah kan i chap Pathian nih a kan dawt ti kha nan theih ciami van chim ta ka duh. A hmasa bik ah Baibal kan rel hlan ah lawmhnak chim ka duh ve. Pathian cungah kai lawm. Cun hika Medlen Senthang Khrihfabu nan cungah kan i lawm. Nan pastor nih hin atu hi a vei hnihnak ma si vei thumnak dak si rua ka ti a ka sawm i veikhatnak kha vei zong nih tlangrai zong nih khan a van kan phanh caah khan ka van si kho deuh lo i zei si zong le keimah zong a ka philh ve lo le kai lawm ngai te keimah zong a ka philh ve lo le Khrihfabu pakhat nih cun caan ka kuat le EC bak nih biakhiahnak kan nei le biakku pa cu sawm ti lo ding kan ti ti zeiruang ti cun vei thum in ka sawm a vei thum ning in caan ka pe kho hna lo i kan sawm kan in sawm ti ai lo tiah thawng a van ka thanh le nanmah sawm sawm si lo Pathian nih nan thinlung ah rian ṭuan ahcun nan ka sawm te bak lai he zoh te hmanh ka ti le zei si zong le tutan nan ka sawm caan kai lawm taktak i kan dawtmi hna lawng khi rawl hrawn cu auh si cu aw si lo mei aho hmanh nan huat ngaimi hna khi rawl hrawn nan au bal hna lo cu dawtmi lawng kha rawl hrawn auh a si le cucaah cun thawngṭha chim zong hi thawngṭha hong kan chim thlarau ti rawl hong kan hrawm ve nan ti tikah hin nan ka dawt caah a si ti zong kha ka fiang i nan cungah kai lawm taktak. Pumpak in kan i thei dih lo nain thlarau ah pumkhat kan si thlarau ah hmunkhat te ah a cawlcang ṭi ding kan si cawlcang cangmi kan si cawl chin lengmang dingmi kan si. Pathian nih hika khua le ram ah kan miphun le kan ram caah a pennak caah ṭhahnem santlai deuh hna seh tiah a kan chiahmi kan si cang i cahcun lunglawm tein thazaang nei tein cawlcang ṭi ko sih ti zong kha lawmhnak he van chim ka duh. Kum kua tlinnak zongah ka van i tel ve caah hin kai lawm. Congratulation, happy birthday bak nan si. Pathian nih lam an hruai hna seh. Kan hnu zarh kha kan nih zong birthday kan tuah ve. Kan nih khi kum 20 le kum hnih kan tlin kum si i tlawmpal te nan u deuh kan si kan ti lai cu te le u le bia cu nan ngaih lai mu le tutan i kan cawnpiak ning ba paoh nan zulh dih lai le cucu vei ah u le bia nan ngaihnak hmelchunh si lai le zei si zong le Pathian nih a kan hruai i kan Chin miphun hna American ram kan hong phan i hi kum kua kum hra hrawng kum 15 hrawng hi bantuk caan a kan hmantermi kan ruah tikah kan i lawm. Mirang ka hawipa nih a ka chimhmi cu Chinmi pawl kong na ka chimh lengmang tikah hin ka ruahmi pakhat um e ti zei ka ti nannih Chinmi cu zakhat ah 150 nan ṭhang a ti. Oh. Zakhat ah hin 150 nan ṭhang kan nih Mirang cu zakhat ah hin 30 pakul hrawng kan ṭhan lio ah nannih cu zakhat ah 150 nan ṭhang a ti. Le a chim duhmi kha a thuk ngaite saupi a ka chimh le cucaah cun 150 nan ṭhang kan tinak si a ti i kei zong nih khin kai chingchiah thlu lo. Le a sullam cu nan ṭhan ning hi a rang tuk le a ti. Nan i ralrin ding cu ti. Nan ṭhan ning hi a rang tuk le nan i ralrin ding cu thlarau lei zong ah hin a ping a pang nan suk lo ding kha a biapi tuk ti. Thlarau lei ah hin steady tein Pathian thiang thlarau rianṭuannak cu steady tein a kalmi si. Huamsam te zong a si cun lungsau tein teimak te zong in a si peng i khate kha Chinmi nih nan philh lo ding cu a biapi ngaingai e a ka ti. Le a si tak zakhat ah 150 kan ṭhang cu le refugee in kan ra i Malaysia in India in cun Kawlram in kan ra i zei bantuk kha zei bantuk in dah kan ṭhut dir lai zei bantuk environment ah dah kan um lai zei bantuk society ah dah. caan kan hman lai i zei bantuk in dah khua kan sak lai ti zong kan thei cia lo. Oh. Tuan deuh phanmi zong kan thei bak lo. Social service biatak te ka bawmh lio hna in rian ka kawlpi hna le zeidah ka tuah inn lian paohpaoh kha ka fuhpi hna. Inn lian paohpaoh kha rian an nei lai ti bak in kan fuh. Company zei company an si zong kan thei lo, zei bantuk an si zong kan thei lo. Inn lianpi mi paoh kha kan va fuh hna le rian nan nei maw ti kha si ko. Le cuti phun in a phan deuh tuan deuh phan mi zong kha kan thei hlei lo, kan hngal hlei lo. Le kha phun lawng te credit card kong te hna tuan deuh phan mi pawl an chim le chim lo lawng si credit an credit chia dih lai. Zeicah credit kong zong ho man nih kan thei lo le fang hra fang kul te va cham lengmang ding mi kha a poi lo cu kan ti le thlanga hnu hna khin 50 kan hei cham hna le kan credit tuan bia a chia tuk. Motor ai ṭaih mi lawng te kan si fawn. Motor kan i ṭaih viar voi an chim le chim lo lawng khi si la kei zong hi vei tam tuk kai ṭaih palik nih hin vei tam tuk an ka tlaih khuaruahhar si le meng sawm ngai mong ding ti te hna khi rian rang tuk khi kan hei duh le meng 70 nan kan hei mong le kha bantuk te hna kha si le kan ka chim duhnak cu kan tonmi thil khi a rang tukmi thil a rak sang deuhmi thil ah society ah kan hong luh tikah khin kan ṭhan ning zong hi kan duh zong duh lo zong ah a rang cuahmah mi si. Takha kan ṭhannak ah khan Pathian kan philh lo hi biapi tuk. Amen. Rianrang tuk i kan ṭhan zongah nuar tein ṭhan zongah ai khatmi cu Pathian philh lo kha si. Tuzing ah kai lawmh tukmi pakhat cu nan mino cung zong pi si pinah kan fale hna Bible nan reltermi hna kha khakha vulei cung a sunglawi bikmi si. An va thiam thiam lo nakin pulpit cung an kai duhmi Pathian bia ka rel an timi kha an lungthin ah an nunnak ah a caam cang lai. Bible ca kha van zoh law khi khua lei hrawng i Sunday school i an rak kan chimhmi kha dawh kan i baihatmi te kha a tang ko cu upat hnu ah hin cun baihat hna hi kan huam ti lo vei ah a ngakchia ca si kan ti le kan rel sawhsawh le kan thei fawn ṭung lo le kha hrawng hrang ah khan upa hi cu kan i zi le na theihmi te a tangmi te kha cu khi kan ngakchiat lio i Sunday school i an rak kan chimhmi te kha si le ca cun kan fale hna hi bantuk te kha khat lak in van rel ter lengmang hna u. Zarhpini hrimhrim ah nan nih dirhmun in cun a rel kho bak ding nan si kan fale hna hi. Cun tleirawl deuh hi hi hna pawl zong hi rel ter hna u. Hi hna pawl nih Pathian bia an i tlaih a si ahcun an tlau ti lai lo. Le kha khate kha a biapi tuk tuzing nan ministry tampi a ṭhami um ko bu ah nan fale ca takha nan tuahmi kha a ṭha khun a mak tuk timi zong kha lawmhnak van chim ka duh i Pathian bia i ruahnak Pathian bia biatak te i kalpinak ah tuzan zong ah kan hei peh te lai i i sehchihnak he a rak biapi tuk. Pathian he nai pehtlaihnak cu i sehchihnak kha biapi tuk i nan Khrihfabu zong kum kua chung nan i sehchih bantukin Bawipa a rat ṭhan hlan tiang sehchih tein cawlcang peng ko ti kha forh le lawmhnak chim ka duhmi si. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Keimah zong hi ka phat zan ah khan tlawmpal cu ka chim nain aa pum lo kho lomi kha a ruang tampi ruang nan um pah i kei hi ka min cun theih bantuk Thawngling Mual Hlun ka si. Ka pa hi Laitlang Lungler khua a si. Ka nu hi Sihhmuh a si. Buanlung chuak khi si. I ka nu hi Buanlung holh zong a thiam ve. Le kha pawl kha Sihhmuh pawl khi Buanlung he ai tlaimi an si le khikhi ka nu le hrin cu an si. Ka pa Lungler si. Sinain ka pa hi pastor si le tlangkhua a um le anih hi thawngṭha a chim ah a lang va chim si loin a pem in a pem hnawh hna. Thawngṭha chim ah kan pem hnawh hna ti le tlangkhua a pem le tlangkhua a chimh hna le a thih tiang tlangkhua a um le kannih hi tlangkhua kan si. Le tlangkhua in kan thing an vei le American hna kan hong phat hnu ah Pathian dawtnak in sihhmuh lei ka unau pawl, ka chungkhat pawl, lungler lei ka chungkhat pawl khi hika ka hmuh tharmi hna kha tampi an um. Le hika khua zong ah hin lungler ka fale pathum hrawng an um le Nizan zong ah khan pastor pa nih caan a ka pek i ka va kal ta le cutin cun caan kan hmang le kha bantuk tete in khan American kan hong phan Indianapolis ah kei hi South Dakota ah khin sianginn ka rak kai MDiv ka rak kai i kum hnih thum ka rak um cun cun ka hawile pahnih khat kha Indianapolis ah an rak phan ve i anmah sinah khan kanmah chung lawng kan rak um South Dakota ahcun khan khan kan hong ṭhial i kum thong hnih ah khan Indianapolis ah kan hong phatnak kha a si le atu tiang hi Indianapolis ah ka umnak a si. Chin Evangelical Baptist Church khi kum thong hnih ah khan minung pahlei hnih in kan rak dirh ve i Bawipa nih caan a rak kan pek le cuti tein cun voi ah tu tiang hi kum 20 le kum hnih chung khika hmun ah rian a ka hrawmmi ka si ve timi te kha hun chim ka duh. Nupi ka nei, fa pali ka nei, nu pahnih pa pahnih an si. Upa cem le ngakchia bik hi fanu an si, a lai pahnih hi pa an si. A u pathum hi cu college in dih cang i rian an ṭuan, single cu an si viar. Cun a hniang bik hi tanghra a si i cucu kan dirhmun a si timi te kha van chim ta ka duhmi si. Kan Khrihfabu hi Pathian dawtnak in kan chairman zong nih a chim kha 3309 hrawng kan si tu hi i kan i thleng lengmang, zeicahtiah cun arzuatnak a kalmi hi an tam ngai, sushi i a kalmi hi an tam ngai an vei i. Sinain Indianapolis cu kan van ṭhat ve nak cu a kan pemmi khi an tam ngai ve, an ra cuahmah ve i thla hnih dan, thla khat dan ti bantukin membership class kan tuah zong ah hin vei ah a kan kaltakmi zat hrawng khi cu an hong lut ṭhan lengmang ve le cutin cun kan dirhmun a si. Pastor paruk kan um, full time paruk kan um, cun high school director full time pakhat kan nei, cun cazi, cun cun a dang rianṭuantu tete kan nei le cuti tein cun kan cawlcangh ning a si timi te kha van chim ta ka duhmi si. CBC USA zongah a hramthawk tein kan thiam lo nain kan rak i tel ve le minung kan har caah mu le tukum tiang kha president dirhmun in rian Bawipa nih a ka hrawm i atu cu kai din cang nain BD ahcun ka hei tel pah i khi khi cu tlawmpal te si lai i sihmanhsehlaw ka thinlung ah um ngaimi cu crusade ti hi thawngṭha bia biatak te i chim ve hi ka duh ngai. Pastor hi 86 in khan ka rak ṭuan i sihmanhsehlaw hi bantuk crusade lungput ka neihmi hi cu 2006 lawng in si. Indianapolis ka phanh hnu lawng khin ka zoh tikah kan Khrihfabu le kan sining le refugee kan dirhmun le hi warehouse hrawng i kan ṭuan ning zoh tikah ah hihi zarhpini thawngṭha va chim lawng cun a si khawh ṭung lai lo timi khi ka thinlung a um ngai i kha caah khan home crusade kan tuah khi apartment an um ah khin apartment kip ah khan kan kal i khan khan kan tuah le kha nih khan pakhat pahnih te khi a bawmh hna i minung pahra an kai ti khan a pahra ning in khan an tharchuah lai ti khi vei ah bochan ding si lo. Kan i bochan ko nain, kan duh piak ko hna nain pahra ning in khin an i thleng hlei lo khi khi pahra lak ah khin pakhat pahnih te khi an si. Kha pakhat pahnih te kha Bawipa nih thluachuah a pek tik hna ah khan khuaruahhar in a cawi hna le cucu te cu ṭhannak kan timi cu si le ka hei tenh duhmi cu tutan zong ah hin nan dihlak in nan i ṭhanghphawk dih la hehchet tiah nan um lai tinak khi kan duh ko bu ah a si lo kho men. Tutan ah hin pakhat pahnih te cu nan i ṭhang lai. Pakhat pahnih te thazaang nan ngah lai. Khakha te kha Bawipa sinah nan a peng lai i Bawipa nih thluachuah let sawm zan thluachuah pek ko lai. Amen. Le khakha te kha a biapi tukmi a si. Cucu keimah kong he ministry kong he lawmhnak chimnak cu vial cu siseh law hi vialte kan thokpiaktu Bawipa si. Dongh tiang zong cunglei ah amah sin Bawipa kai lawm tuk kan ti tiang khi vai ah amah nih ṭuanvo kan lak ko lai. Le cucu kei zong kai kai ruahchanmi, kai nunpimi, nan dihlak zong nih kan i nunpi dingmi kha a si ko timi te kha lawmhnak he van chim ta ka duhmi si. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Siacun thla ka cam ta lai, Bible ka rel lai, thla ka cam ta lai mu. A dir khomi paoh kan dir lai aw. pahnih in ka rel lai, sau nawn tein ka rel lai mu. Pakhatnak ah rel ka duhmi cu Rom ngan paruk a hme pakhat in 11 tiang kha ka van rel lai. A si ahcun zeitindah kan ti lai? Pathian vel cu karh chinchin seh tiah sualnak cu kan tuah chin lengmang lai maw? Tuah naisai hlah. Sualnak ahcun kan thi cang, zeicah zeitindah cu chungah cun kan um peng khawh lai? Khrih Jesuh he pehtlaihnak chung i tipil kan in ah khan a thihnak he i pehtlaihnak chungah khan kan i hnim ti kha nan philh dara. Cucaah ti chung i tipilnak kan vung in ah khan amah he vuiṭi kan si. A thihnak ah khan kan thi ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrih cu Pa sunparnak ṭhawnnak nih a thawhter bang khan kannih zong nunnak thar ah kan nung ve lai. A thihnak ah amah he kan thihṭi ahcun nunnak i thawhter a si ah kannih zong thawhter ṭi kan si ve lai. Kan minung hlun cu Khrih he vailam cungah thah a si cang ti kha kan hngalh. A sualmi kan minung hlun cu zeicahdah thah a si ti ahcun sualnak sal kan si tinak hnga lo caah a si. Cucu zeitindah a si ti ahcun minung cu a thih tikah cun sual ṭhawnnak chung khan a luat. Kannih cu Khrih he kan thih ṭi cang ahcun amah he kan nung ṭi lai ti zong kha kan zumh. Zeicahtiah Khrih cu thihnak in thawhter a si cang i a thih ti lai lo ti kha kan hngalh. Thihnak nih a cungah nawlngeihnak zeihmanh a ngei ti lo. A inmi thihnak cu voikhat ah zalak in sualnak ruang i a thih kha a si. Cun atu i a nunmi nunnak cu Pathian ca nunnak a si. Cu bantukin nannih zong nih kannih cu sualnak ah kan thi cang i asinain Khrih Jesuh he pehtlaihnak thawngin Pathian ah kan nung tiah nan i ruah awk a si. Bawipa nih bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pahnihnak rel ka duhmi cu Galati ngan pahnih a me 19 le pakul. Kei cu Khrih he vailamtahnak ah khan thah ka si cang. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo, ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh. Atu i ka nunmi nunning hi a ka daw i ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung. Pathian vel cu pakpalawng ah ka ser lai lo. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla ka cam ta lai. Hallelujah kan Pathian a bia ṭanh zungzaltu ka Pa nihin zongah na bianung cu nangmah lila nih ṭanh ṭhan law chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak ah thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Nizan tiang kan ruahmi cu a nung in pekchanhmi raithawinak in i pe u ti kha si. Moses raithawinak ah cun raithawimi kha saram an si. Sihmanhsehlaw a sunglawi tukmi cu saram thisen kha raithawinak ah an chiah i rimhmui kha cunglei a kai tikah Pathian cohlanmi a cang i raithawinak i a rami hna paohpaoh kha kum khat cu nan sualnak ngaihthiam a si tiah ti an si. Sihmanhsehlaw kha Moses raithawinak kha a tling deuh lo ti kha a fian caah Pathian nih aho sin in dah raithawinak a tuah ṭhan ti ahcun a fapa Jesuh Khrih in a tuah ṭhan. Hallelujah. A fapa Jesuh Khrih in raithawinak a tuah ṭhan i cucu Calvary raithawinak tiah kan timi hi a si. Cu Calvary raithawinak ahcun raithawimi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim kha a si. Efesa ngan panga hme pahnih ahcun Bawi Jesuh nih raithawinak a tuahmi le rimhmui Vailamtahnak i a chuakmi minung mit ahcun thisen a luang i fahnak le tuarnak lawngte asinain Pathian hmaika ahcun zeidah a si? Rimhmui a si a ti. A cohlanmi rimhmui, thluachuah a pekmi rimhmui, voikhat ah za lakin thluachuah a pekmi rimhmui ah a cang. Hallelujah. Cu Calvary raithawinak nih a von hrinmi cu pumpak raithawinak si. Pumpak raithawinak ai telmi cu pakhatnak ah Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa a comi nangmah le keimah kha kan si. Pahnihnak ah cu Jesuh Khrih a comi hna cu Pathian fa tiah ti an si. Cu Pathian fa hna cu Jesuh Khrih kha thih tiangin a zul dingmi kan si. A sunparnak a langhtertu ding kan si. Thil ṭha kip kha a tuahtu dingah sertharmi kan si. Kha pumpak hna nih Pathian min in thil ṭha an tuah khawh i a sunparnak an pek khawhnak dingah pumpak raithawinak in i pe u tiah Paul nih a kan cahmi si. Cucu Rom ngan 12 pakhat ah hin fiang tuk in a kan cah i cucaah ko le ka nau hna Pathian nih a kan zaangfahnak a ngan tuk cah ti. Calvary raithawinak tiang na zoh tikah nangmah tuahmi keimah tuahmi pakhat hmanh um lo. Nangmah le keimah kan i telnak pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a hramthawk in a dongh tiang a tuah i khuaruahhar in raithawinak mi vialte ca a tuah i cu lio nang le kei cu khoika dah kan um? Sualnak nen cawk ah kan um i Rom ngan panga he pariat ah sualnak nen cawk i kan um lio ah khan kan nih ca Jesuh Khrih cu a thi e ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Kan kut beng to si Bawipa sinah lawmhnak. Cu tluk in cun a kan zaangfah. Zeicahtiah cun nangmah le keimah tuah hau loin dantat awk a tlak taktakmi kha Isaiah 53 paruk ahcun dantat awk tlak tutlau bantuk a tlau bakmi kan si nain cu cuti dantat awk tete cu dakaw kanmah kha dantat loin a ti. Jesuh Khrih cung tuah dantatnak a tlunter e ti cu. Hebrew holh thiammi nih Isaiah 53 paruk khi an kan chimh tikah a khongh ṭhial piak sin ti. A khongh ṭhial piak timi cu kan theih dih. Khongh cu bank a khongh kan timi khi mu. Bank a khongh bantuk a khongh ṭhial piak khi si. Tahchunhnak ah Saya Van Van pa he Van Van pa ha nizan ah a khongh ah khan zero a nei. Kei kha thongkhat ka nei. Phaisa kan ti ahcun thongkhat si nain kha thongkhat kha zeidah a aiawh ti ahcun sual sual phun zakip kha aiawh mi si. Thong zakhat. Kha sual phun zakip thong zakhat ka khongh i a ummi kha Vanvan pa nih khan ai lak dih i a thaizing i ka khongh ka zoh tikah cun zero a tang. Cucu a khongh ṭhial piak a si an ti. A sullam cu na khongh kha Jesuh nih Pathian nih a zoh le sual thong zakhat a um. Sual rel cawk lo um. Kha vialte kha Bawipa nih a lak riangmang le Jesuh a khongh ah a ṭhial piak dih le thaizing ah cun na khongh kha a zoh le zero si. Hallelujah. Cucaah cun Bawipa nih kan khongh i a ummi sual nen cawk vialte kha ai lak dih, ai khinh dih i cu ai khinhmi dihlak dantatnak hrimhrim kha amah cungah khan a tlunter i cu dantatnak cu a ngaingai te cun nangmah le keimah cung i a tlung dingmi kan in dingmi dantatnak a si ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian Fapa Jesuh Khrih nih an tuahpiakmi hi na ruah i na mitthli a tlak caan a um hrimhrim hau eh. Nan kut cu kan thlirter hna lai lo nain nan thlalang hma ah khan na mitthli va thla ve cang. Na hmai na hma na thlalang hma ah khan na mitthli vei khat tal cu va thla ve. A khongh an ṭhial piakmi kong kha va ruat law Calvary tlang i fahnak vialte in mi vi kha va ruat law a thisen kha va ruat ṭhan law Kha a nunnak kha kha a nunnak te kha u le nau hna khuaruahhar in na nun ka nun ah kan teh ding kha a biapi. Paul cu ai fiang tuk i Roma ngan paruk le Galati ngan pahnih ah fiang tein a kan chimh. Roma ngan paruk ah zei a ti? Khrih he vailam ah thah chih ka si cang a ti. Khrih he vailam ah thah chih ka si cang a ti. Ka nun hlun cu Khrih he vailam ah thah chih ka si cang a ti. Cucaah cun atu i a nungmi cu keimah kha si ti loin ka chung i a nungmi Jesuh Khrih kha a si cang ee ti. Hallelujah. Cucaah cun pakhatnak khan kir seh-law sualnak cu kan tuah lengmang lai maw? Pathian vel cu karh ko seh tiah ti ruah ah sualnak cu kan tuah chin lengmang lai maw tiah a ti. An i palh sual lai ti phang tuk. Laimi zong an i palh sual lai ti phang tuk le zeiti tuah nai sai hlah a kan ti cu. Sualnak cu Pathian vel kha karh ko seh tiah kan tuah lai maw tiah bia halnak phun in a kan ti nain amah lila nih kan phit hlah a kan phit piakmi cu tuah nai sai hlah ti cu. Zeicahtiah cun sualnak ah cun kan thi cang cu te. Khrih ah pei kan nun ṭhan cang cu. Jesuh Khrih nih pei a kan tuahpiak cang cu ti. Hallelujah. Kum 1800 le 1900 tlin hrawng ah khin Russia ram siangpahrang inn ah hin zeidah a cang ti ahcun Rasputin timi pa prophet deu kan ti lai ti atu chan in cun prophet deu timi pa a rak chuak. Rasputin cu Barney M hna khi hla an rak sak i hla an rak phuahmi pa a si le. Kha pa nih a cawnpiakmi cu hi Rom a ngan paruk he ai lak i sualnak phun zakip hi kan tuah ko lai a ti. Zeicahtiah cun Pathian hi hneksak a hau lengmang e a ti. Pathian vel hi zeitluk in dah a kauh, zeitluk in dah a lianh, zeitluk in dah ramri a neih lo timi hi a langh khun nakhnga sual hi a phunkip kan tuah hau ko ti kha a cawnpiak hna. A cawnpiak hna hlei ah khan pastor ngai si cu Rasputin hi mu pastor ngai si ti si le nu nih hin an duh tuk ti si. Siangpahrang nupi zong nih hin a uar ti si cu. Le Moscow i nu pawl nih tampi nih an uar ti kha a tuanbia kan hmuh i khakha nu pawl an duh ning in khan a um piak dih hna. An duh ning khan um piak dih hna. Le a tlangkawmmi cu Pathian vel karh chinchin seh tinak ah kan tuahmi si ee ti cu. Asinain Bible ca nih fiang tuk in cu bantuk oh sorry cu bantuk cawnpiaknak cu nihin tiang zong hin tampi in a um lengmang. Pathian cu a vel a ngan tuk le a vel ah kan i tlum dih ko lai, a vel in a kan zaangfah dih ko lai ti. Hmunkhat i thawngṭha ka theihmi pakhat cu vawleicung minthang si. Ngaihthiamnak hau ti lo. Sual ngaihchihnak hau ti lo timi a cawnpiak cu. Sual ngaihchihnak hau ti lo. Le cute hna cu biatak tein a chimtu million i a zohmi hna lakah an chimmi si le kha bantuk cawnpiaknak kha tampi um. Sihmanhsehlaw ka chim duhnak cu Pathian bia tak nih Rom ngan paruk ah Paul nih a chim duhmi cu Pathian vel cu a ngan tuk, a kau tuk, ri ngei lo a si ko nain cu ruangah cun sualnak kha na va tuah lengmang mi kha a si lo ee ti. Zeicah? Sualnak ahcun na thi cang cu te ti. Vailam tah i Jesuh i vailam a tah ah khan pei amah lawng tah lo nangmah le keimah kha a kan tah chih cu ti. Hallelujah. Paul nih kha kong kha a chim tikah khan AD 30 i vailam i an tah lio ah khan a fiang ve lo nain AD 45 hrawng i a van i thlen i tho ṭhan Jesuh he an van i ton tikah khan a van hmuh ṭhanmi cu Calvary tlang i Jesuh Khrih vailam an tah lio ah khan pei a rak ka tah chih ve cang le ka sualnak vialte cu a khenh chih kha, ka nun hlun cu cawl kho ti loin a rak khenh cang kha ti kha a hung fiang ve. Nang le kei zong nizan nai in hrinṭhannak kan van neih le cangka in kan van hmuh dingmi cu hrinṭhannak na van hmuh cang Jesuh Khrih cu khamtu le Bawipa na van co i na van hmuh chih dingmi cu Calvary tlang ah khan pei kan hnulei kum thong hnih lio ah khan pei Jesuh nih kan ka nun hlun cu vailam ah a tah chih cang a khenh chih cang i a thah cang kha timi te kha kan hmuh chih ding si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kha nunnak kha thlarau biathli te kha na pemh ve ha. Kha thlarau biathli te kha na fian ve ha. Kha thlarau biathli te kha na tlaih ve ha. Kha Jesuh Khrih nih vailam ai tah lio khan nangmah le keimah zong a kan tah chih i kan nun hlun cu a thi cang ti. Mantan ka duhmi cu thlarau lei ah thih kan timi hi taksa thih bantuk khi a si hoi lo. Nun hlun a thi kan ti tikah hin nun hlun khi taksa kan thi i zei thei loin a thih bantuk khi si lo. Zeidah si thlarau ram ah thih kan timi cu thazaang nei loin a tuah timi khi si. Thazaang ngei loin a tuah ti si. Nun hlun kha hika ka naupa a nun hlun kha, ka fanu a nun hlun kha, ka farnu a nun hlun kha, kan pastor pa a nun hlun kha, kan church chairman pa a nun hlun kha, kei ka nun hlun kha vailam ah a khenh chih tikah khan a thi tiah kan ti ko nain zeidah si tiah cun nun hlun kha thazaang ngei loin a tuah. Bawipa nih kan fianter ko seh. A thi ti rumro i na ruah peng ahcun sualnak kong ah na fiang lo chin lengmang lai. Zeicah nizan zong ah dawh sualnak na tuah ṭhan cu aw si lo mei tuzing zong ah dawh zei le zei dak na tuah ṭhan cu aw tihni zong ah khan dawh zei le zei dak na tuah ṭhan cu. Thazaang ngei lo tu in a tuah caah kha thazaang ngei lo tu a tuahmi nunhlun kha caan ṭha na pek poah ahcun liklak hong cawl ve lai. Na puṭhing nih ai zuam pengmi cu na nun hlun thazaang nei lo in Calvary tlang i Jesuh nih a tuah cangmi kha cawl ṭhanter lengmang, thazaang pek ṭhan lengmang kha si. Le cute cu kan fian ve hrimhrim a hau. Takha i thazaang ngei lo i Calvary tlang i Jesuh nih a tuahmi kha na nun ah nai lak riangmang i pumpak biakṭheng ah raithawinak in na tuah lengmang tikah khan Calvary tlang Jesuh nih cawl kho lo i a tuah bantuk te na nun ah khan cawl kho lo in a um chin lengmang lai. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kan nun ah khan cawl kho lo i a um peng khawh ve nak dingah thlarau Calvary tlang i Jesuh nih a tuah cangmi na nun ah a tak i a langh khawhnak dingah cun raithawinak nun ah kan i pek ve hauhnak ka si. Cucaah cun Paul nih ai fian tukmi cu cucaah cun u le nau hna Pathian nih hi tluk i a kan zaangfahmi a ngan ruangah hin a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe u a kan ti pengnak kha si. A nungmi si ko ṭung lai nain thlarau leitu kha a nung chin lengmang lai i nun hlun kha cu thazaang ngei loin na tuah chin lengmang lai, na tuah chin lengmang lai ti kha si ko. Kha nunnak te kha fianter kan duhmi si. Paul nih a chim lengmang tikah hin amah nun kha a kan chimhmi si fawn. Cucaah cun raithawinak kan timi nizan ah ka fale pathum zong Hika i a sungte unau rual hi ka palh hna le tuzing cu a vel ka ti sual le kha. Ka fal pawl nih zan ah ka piahtermi hna kha si. Kan thlarau ram a um, kan thinlung ram um, kan taksa ram um. Kan thlarau ram ah a aiawhtu cu sungsung a si. Kan thinlung ram ah a aiawhtu cu a par si. Kan taksa ram ah a aiawhtu cu a vel kan ti cang kha. Kha pathum nunnak kha zei nih dah zeitindah kan tuah lai ti ahcun a nakmi khi taksa ram, a senmi khi thlarau ram, a pia khi thinlung ram. Thinlung ram ah khin na nun hlun kha a um. Cawl kho lo in na tuahnak ding ahcun a thinlung ram kha hehchat ti amah lawng va den kha si lo. Zeidah ai pehtlai ti ahcun thinlung ram na khuai duh caah na nun hlun a kuai nak ding ah khin nun tharnak a umnak a sen khi a ramri na kauhter ha. Amen. A sen khi a ramri na kauhter lai. A sen a ramri na kauhter deuhdeuh tikah khan zeidah a van a hei ei lai ti ahcun thinlung ram khi si lai. Nun hlun ram kha si lai. Cacun khi hmanthlak te khi kei cu thazaang a ka pek ngai le vei ah telephone nei paoh nih cun hmaan i thlak dih uh khi khi na fian lo zongah khi te khi na fian ahcun a za ngai. A sen i ai tinhmi cu Pathian tinhmi si. A sen i ai tinhmi cu Jesuh Khrih a kan duhpiakmi si. A sen area ah khin Thiang Thlarau a um i Thiang Thlarau cu mei zongah a si kho i sobul zongah a si kho i ṭhawng ngai in a dir khomi pa a si i khi na nun hlun khi eh, na nun thar khi nun hlun simi thinlung ram a khuaitu, a dengtu, a rolhtu, a aiawh a rolhtu, a ṭhutnak a rolhtu, uahnak vialte a kuai tikah toidornak in a ṭhutnak rolhtu, thintawinak vialte a kuai tikah lungsaunak in hehchat tiah a rolhtu cu khi thlarau nun te nun tharnak a sen area khi si zungzal lai. Amen. Paul nih a kan chimh duhmi cu khite khi si. Kha philh lai u ci lo ti. Nan lun hlun cu Khrih he vailam ah thah chih si cang e ti. Pakhatnak ah cucaah cun atu i kan chung i a nungmi cu Khrih kha a si e ti. Amen. A sen area khi Khrih nih a van ukmi si cang complete in zakhat ah zakhat in a sen area khi a uk dih cang. Khuika dah ramri kauh a duh? A pia area khin si. Nun hlun area si. Khi nun hlun umnak kha he chat tiah khuai a hau. Vailamtah ah a kuai cang ko nain nangmah nun ah khan a kuai chin ve kha a hau. Nangmah nun ah khan a ṭhawn chin ve a hau. Nangmah nun ah khan a kuainak ah khan nun tharnak kha a karh chin lengmang kha a hau. Cutin a karh tikah khan a nak area ah khin a lang lai. Kan taksa ram ah a lang lai. Kan taksa ram i kan chimmi, kan taksa ram i kan nunmi, kan taksa ram i kan zoh duhmi, kan taksa ram i kan theih duhmi, kan taksa ram i kan chim duhmi vialte kha taksa ram ah khin a langtu sinain a neitu si lo, a neitu cu a chung i a ummi a sen le a pia khi an si. Cucaah cun Paul nih cun challenge a kan tuahmi cu a sen area khi nan nei dih cang kha aw. Jesuh Khrih ṭhut dirnak si kha Thiang Thlarau in an ṭhut hnawhmi hna nan si cang kha. Cucaah cun atu i a nungmi cu Jesuh Khrih nunnak lawng a si ti kha a kan chimh i zeidah 21nak ah Galati ngan 2 21nak a pehmi cu Pathian vel cu pakpalawng ah ka ser lai lo. Hallelujah. Van chim to si ai dawh tuk ai. Pathian vel cu pakpalawng ah ka ser lai lo. Zei ruang ah dah pakpalawng ah kan ser lai lo? A sen area kha biatak tein tha kan pek lai, kan dirpi lai, kan cawlpi cang lai caah khan Pathian i a vel i a kan khamhnak vialte cu pakpalawng si ti lai lo ee ti. Kapkhat lei kan chim si ahcun khika nun tharnak area khi ka hrin ṭhan cang ko le tiah na ti i dai tein na ṭhut i zeihmanh tuah huaha lo in na um a si ahcun a ramri khi thining tein khin a um peng lai i Pathian vel kha pakpalawng a si lai ti. Dangkhat i kan chim ahcun nun hlun kha a kuai lo lo ahcun nikhat hnu nikhat in a kuai lo ahcun na nun tharnak kha a chuak lai lo ti kha a kan chimhmi si. Hi nun kong kan chim tikah hin a fian zong a har pah nain a biapi tukmi si ula hna. Khamhnak kong te hna, thangṭhatnak kong te hna chim ahcun a nuam ngai, a ngaih zong a nuam, a chim zong a nuam. Hmanhsehlaw nun kong chim ahcun a far. Zeicah nun cu kuainak he ai pehtlaimi si. Na nun hlun a kuai hlan lo cu Khrih hnuzul ṭha tak cu na si kho lai lo. Na nun hlun cu a kuai ve hrimhrim hai. Nun hlun pawl cu kan a kuai ve hrimhrim hau. Kha Calvary tlang ah zeidah pahnihnak ah a tuah? Khrih chungah Khrih kha kan chungah a nunter. Cu pinah Calvary tlang in zeidah a tuah rih? Calvary tlang a thimi kha Pathian nih a thawhter ṭhan i ti. Amah thawhter lawng si lo. A kan thah chihnak ah hmunkhat ah a kan thah chih bantukin a thawh tik zongah hmunkhat ah a kan thawhpi ti. Hallelujah. Cucu Rom ngan paruk hme hleikhat a tlang a kawmnak kha si. Cacun Paul nih fiang tuk in a kan chimhmi cu thil pahnih um i pakhatnak Khrih kha nan chung a um cang khah. Cucaah nan Pathian vel kha maw a lakah kalter lai ci ti kha pakhatnak si. Pahnihnak ah nan nun hlun kha ka thah dih cang i cucaah cun Khrih kha thawh ṭhannak a thawh tik zong khan nan tho ṭhan ve kha aw. Philh lai ci i ruat u, a tho ṭhanmi ka si ve cang tiah nai ruah ding a si lai ti. Kha pahnih te kha biatak tein a kan cawnpiak. Watchman nih khi Tuluk ram ah Pathian nih hman ngaingai mi pa si. Watchman nih kong a theimi tampi nan um lai. Carel kho nih cun va rel hmanh u. Mirang caan a konglam tampi ai ṭialmi um. Khi pa nih khin atu i Paul i a kan cawnpiakmi kha fiang ngai in a van kan cawnpiak ve. Paul nih a kan cawnpiakmi kha Watchman nih a lak i hi Bible caang in hin ṭha tuk in a kan cawnpiaknak um. An tlangkawm cu zeidah a si ti cun atu i ka chimmi pahnih te kha an tlangkawm cu si veve. Khrih nih vailam ah thah chih cang caah hin Khrih a thawh ṭhan tikah kan tho ṭhan ve tiah nan i ruah lai ee ti. Khrih kha Khrih nih an thah cang caah atu a nungmi cu na nun tharnak a nungmi cu Jesuh Khrih hrimhrim kha a si. Cucu na bawi zong a si lai i na hruaitu zong a si lai i an cawnpiaktu zong a si lai i zeizong te an dohpiaktu zong a si lai ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha nunnak te kha pe u le nau hna nangmah le keimah i a hiar i kan hiar pengmi, theih kan herh pengmi, kan nun chih peng ding cu si cu. Nun hlun hi milung hak tuk si ve. Milung sau zong a si. Nun hlun hi mu. Kan nun hlun hi milung sau zong a si, milung hak zong a si. Eden dum chungin kan van i ratpi mi nun a si caah khin nun tharnak in a upa deuh fawn. Nun thar hi a hua ngaingai mi si fawn. Cahcun nun hlun le nun thar ti hi ai peh i ai peih i ral an si an i dohnak ah khan na nun tharnak kha zeitindah na cawm lai i na nun hlun kha zeitindah na den lai ti kha a kan cawnpiak pengmi cu si. Peter nih a timi cu Peter kuat khat a ngan panga a hme pariat ah lungfim tein um fimhring tein um u ralring tein um u nan ral khuachia cu seh awk kawl ah chiandeih bantukin a vak cuahmah ko ee ti. Khuachia hi Satan hi a vak peng cu. Nan Khrihfabu zong hi khuachia nih a kan phan lai lo tiah ma ruat lai ci. Satan nih an phanh cang hna lai. Tampi an phanh hna lai. Program tampi an suaipi mi hna um men cang lai tu ahin. Nan theih lo karah. Bawipa he nan i pehtlaihnak i daithlannak, cun derthawmnak, cawlcangh lonak, i tel duh lonak te hna nan program nan nunnak ah a um peng ahcun e ka puṭhing program ah pe ka luh ko ka theih lo karin ti kha nan i theih ve hau. Khuazakip ah ai chok i ti aho hi dah ka seh hna lai ti kha kawl nai ti. hrin ṭhanmi hi seh a kan duhmi cu si cu. Jesuh Khrih khamtu le Bawipa i a comi hi dawh seh a kan duhmi si cu. Amah minung cia tham cu seh an hauh ṭung lo an cu kheng chung sa an si le zeitik caan paoh zongah zingka a thawhka zongah ti hi hei hei king men nizan na thil tuahmi kha ṭha mi na thahmi lai na nawnmi hrokhrawl na chimmi kha kan uar tak kha kha keimah na zul bak na si tiah hei ti i thangṭhatnak ka nih kha thei chim khan a za a chiahmi si. Den taktak a duhmi cu nangmah le keimah Pathian Fapa Jesuh a zummi kha kan si. Khana pawng ah khan cun nan pawng ah hin a ralkap ṭha ṭha a chiah hna lai tu ah hin ralkap ṭha ṭha chiah lai khi midang amah minung pawl conghnak ah khan cun pension ei pawl zong khi chiah men ko hna lai nain hika vei ah hin cun ralkap ṭha bak chiah hna lai. Zeicah ral tuk si cu. Nangmah le keimah i a chiahmi hna cu a ralkap ṭha an si zeicah ti cun ral tuk a si caah a si. Chiandeih bantukin seh awk kawl ah a vak cuahmah he ti. Africa ram i chiandeih saseh khi nan hmuh nan hmuh tawn lai nan zoh tawn ko lai. A thli tein an pel hna. Thli a hran lonak leng khin an ra. Cun saram khi an hmai lei si lo an hnu lei in an pel hna. Kha tikah hi can hrawng ah hin ka van nam lai ka seh manh lai timi ah khan heh khatiang kha kal khawh an i ti. Chiandeih cu saseh kho a si. Sinain chiandeih zong kha saseh kho a si nain ai tim taktak ve. Ralring tein sa kha a pel hna. Satan zong hi kan tei kho lo. A kan tha lo. Sinain a sen area na neih cang caah khan Johan nih zeiti ka fale hna nan chung i ummi thlarau cu vulei nih a neihmi thlarau nakin a ṭhawng deuh ee ti hallelujah a ṭhawng tukmi thlarau a neimi kan si cang caah khan a pel tein a kan pelnak si a kan pelnak i a tactic pakhat cu nun hlun na rak um lio i mi hlun na rak si lio i na hrin ṭhan hlan i na uar ngaimi na uatana te kha a van kalpi ṭhan lai. Hihi na ngai lo maw a van in ti lai le hi na ngai lo maw ti a van in ti lai le khaten khan a ra lengmang lai. Eden dum in atu tiang hi a tactic hi a thleng huaha lo nain minung hi cu a kan hlen tha lo a kan hlen khawh peng ko. Kan puṭhing nih hin maw. Sinain atu cu zeidah a si? Kan puṭhing kha a ṭhawng tuk ko nain cu nak i a ṭhawng deuhmi nih cun kan umpi cang caah a si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan chung i ummi thlarau cu hi amah sin i ummi thlarau nakin a ṭhawng deuh ti kha fiang tuk in a kan chimh cang. Kha caah khan pei ralring te le ralṭha te le lungfim tein nan nunnak kha hmang u law hmai ah kal cuahmah u ti cu. Nan nunnak kha hmang u, ralṭha tein kal u ti. Cu nunnak felfai te na hman khawhnak ding ṭhawng ngai i na hman khawhnak ding ka hman khawhnak ding ahcun zeidah a si? Raithawinak nun ah kan luh ve hau. Amen. Pumpak raithawinak ah kan luh ve hrimhrim a hau. Cahcun raithawimi khi nangmah na si khi nai philh lai lo. Pumpak raithawinak ah raithawimi na si kha nai philh lai lo. Ka chim lengmang mi kha kan nolh ṭhan lai. Biatak tein na van tuah dingmi ah na, na thlalang hmai kha na raithawinak hmun ah na chiah chih lai. Na thlalang hmai kha na raithawinak hmun, nai ṭhanghnak hmun, revival na tlunnak hmun, Jesuh thisen na chim lengmangnak hmun, Thiang Thlarau na auhnak hmun, Thiang Thlarau he rian nan ṭuanṭinak hmun ah na canter zungzal lai. Hallelujah. Nangmah le keimah lawng in cun ral tuk i tim hlah. Nangmah le keimah lawng in ral a tu khomi, a tei khomi kan si lo. Sihmanhsehlaw kannih cu kan chungah ṭhawng tukmi Thiang Thlarau um cang caah raithawinak kan neihmi chungin khan cu pumpak raithawinak ahcun chunglei in hehchat tiah kan khuai i khuai awk simi kha nunhlun kha a khuai i thinlung ram kha a khuai ve i kha chungin thlarau nun a karhter ding kha nangmah le keimah nih caan pe kha. Kanmah tein kan tuah kho lo, kanmah tein kan kan tik kho lo nain ka pa nangmah bak nih na ka tuahpiak khawh. Nangmah bak nih na ka tuahpiak khawh i nangmah nih hin hong ka khui. Nangmah nih hin thazaang ka pe ṭhan. Na thiang thlarau hi kan nun ah hin kal seh, khan khat hnu khan khat in kal seh. Ka ruahnak hi thiang thlarau nih uk seh, ka thinlung hi thiang thlarau nih uk seh, ka duhnak hi thiang thlarau nih uk seh, ka hmurka hi ka leidang hi thiang thlarau nih uk seh tiah raithawinak i nai pek kha a rak biapi tuk. Thiang Thlarau lam kan on i Thiang Thlarau nih khuai awk simi a kan khuai piak i khangh awk simi a kan khangh piak kha a biapi tuk olo nau hna. Kha nunnak te kha na teh peng na teh peng na teh peng na teh peng tikah na ram khi a kau chin lengmang lai. Caw thah khawh si ti lo, meheh thah khawh si ti lo, tuu thah khawh si ti lo. Bawipa zong thihter ṭhan khawh si ti lo. Hmanhsehlaw nangmah kha na thih a hau. Na nun hlun kha a kuai hau. Na nun hlun kha rian rian ṭuan kho lo dingin thazaang nei loin kan tuah chin lengmang ding kha biapi tuk. Hallelujah. Atu lio i na nun hlun hi a cheu cu zakhat ah 50 hrawng a ṭhawng rih lai. A cheu cu 80 hna a ṭhawng mi zong an um lai. Bible hna a rel huam huaha lomi thlacam hna a huam huaha lomi hi cu zakhat ah 80 hrawng hra nan ṭhawng rih ko lai. Cahcun dawhawh Pathian sinah kan kun ve i kan khuk zong a fah ve i caan kan pek hauhnak kha si. Zeicahtiah cun cuti caan kan pek deuhdeuh tikah khan Thiang Thlarau a cawlcang. Ka chim cang kha ka nolh ṭhan lai. Thiang Thlarau hi nangmah nih lam na onh lo ahcun a cawl kho lo cu. A lian ngan tukmi Thiang Thlarau sinain na chungah a hung luh hnu ahcun nangmah i lam onh a hau ve. Tuzing Thiang Thlarau zeitindah kan ṭhut lai, kan dir lai? Nihin hi Thiang Thlarau zeidah na kan tuah duh bik? Zeidah na kan chimh lai? Zeidah na kan cawnpiak lai? Zeidah na kan kalpi lai tiah na hal lengmang i lam na onh kha a biapi tuk. Nihin chun ah hin ka ka nun hlun ah hin hihi a kuai har tuk eh. Kai uahmi hi a kuar a kuai har tuk eh. Ka thin tawi hi dawhawh ka tei khawh bak lo cu hi ka biaduh le ka hmur sau le mi kong ceih ka duhmi hi dawhawh ka tei bak lo hi Thiang Thlarau nangmah kut ah kan pek ko nangmah nih deng nangmah nih khuai nangmah nih hlonh tiah kan ti peng kha a biapi tuk ola nau hna. Na mit kha Thiang Thlarau kan pek, kan khanghter hau. Na lei kha Thiang Thlarau kan khanghter hau. Kan kutke kha Thiang Thlarau kan khanghter hau. Kan thinlung kha Thiang Thlarau kan khanghter hau. Kan ruahnak kha Thiang Thlarau kan khanghter hau. Kan duhnak kha Thiang Thlarau kan khanghter hau. Kan caan hi nangmah kut ah um tiah Thiang Thlarau kha kan pek a hau. Zeicah raithawimi na si cang caah. Tu nih an tuah kho maw khakha an tuah kho lo. Mehe nih an tuah kho maw tuah kho lo. Sinain raithawimi nangmah nih cun kan tuah khawhmi lawng te si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeicahtiah cun amah muisam keng in a kan sermi kan si caah khan amah nih kanmah te chim le phuan le lam onhter kho dingin a kan tuahpiakmi kan si. Cucaah cun pei Bawipa ah khuaruahhar in nai pek le kai pek ve. Cucaah cun raithawimi hi keimah ka si timi hi a ṭha tuk. Raithawimi hi keimah ka si timi te hi philh hlah. Thlalang nai bih zongah tuzing nan i khawmh lai thlalang nan i bih dih lai ka fiang ko. Nai bih tik zongah raithawimi hi keimah ka si ti hi. Nihin thok in cun na tuah cang lai. Cu hlan ah raithawinak kong he a thei lo zong nan um sual kho men. Sinain Khrihfa nun ah a muru cu raithawinak a si ti hi na philh lai lo. Raithawinak a si. Ca cun zingfa tein Thiang Thlarau kan sawm i Bawipa na Thiang Thlarau in rai ka thawi ko, hong ka khang kan ti kha a biapi tuk. Kan dihlak in kan i khang lai. Exodus 29 18 ahcun zeidah a chim te cun tukawng cu a ningpi in biakṭheng ah chiah a si i mei in khanghmi raithawinak a si ee ti. Mei i khangh tikah cun a rim kha a hung chuak i cu rim cu Bawipa nih a cohlanmi Bawipa nih a duhmi raithawinak a si ti. Mi zeihmanh hi Khrih chung i an um ahcun mithar an si. Nunning hlun cu a lo cang i nunning thar cu ai thok cang a ti. Raithawinak chungah kha nunning hlun kha a kuai i a zor chin lengmang i thazaang nei loin a um chin lengmang i nuntharnak kha a ṭhawng chin lengmang ti kha a kan chimh duhmi si. Dakota ka um lio ah Indian an khuabawi a piangthar tinak kong an ka chimh. Indian khuabawi kha a piangthar i cutikah a khuami vialte kha a pumh hna i nan pianthar ve hau, Jesuh Khrih nan zumh ve hau tiah a ti hna. Ah, kan khuabawi a pianthar ahcun kan zulh ve hau ko ti kha an ti. A chimhmi hna cu Indian hi uico a uar ngaimi an si rua. A chimmi cu hi si. Jesuh Khrih ka neih hlan ah khan cun ti ka lu ka chungah hin uico nak pi lawng um ti. Jesuh Khrih ka van neih le cangka in uico rang te hong chuak ve ti. Kha uico nganakpi le uico rang te kha hmunkhat ah an um le a hmasat ahcun uico nakpi nih khan a tei tuk ti. A on zongah khan uico nakpi cu hrokual le ṭihnung ngai in a awn e ti. Uico rang te cu a hmete si cah khan a bo zongah khan ke din tein a bo e ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ka co hnu ahcun zeidah ka tuah ti cun rawl ka pekmi cu uico rang te kha si ti. Uico rang te kha ka pek i ka pek rualrual in uico nak kha ka pe duh ti lo ti. Uico nak ka pe lo, uico rang ka pek zarh khat, uico rang ka pek zarh hnihnak zong cutin, zarh thumnak zong cutin, thla thum bak uico rang lawng rawl ka pek ahcun a aw zong a puam deuh cang e ti. A hringhro zong hong ṭhawng deuh cang, hro kual deuh cang ti cu uico rang kha, uico rang kha a onh ning hrimhrim kha amah le mah ai zummi confidence a neimi a cang cang ti. Cu lio ahcun uico nak cu tuan ah hehchet ti ai hringhro chi ai hro cer nain huamsam tete in a aw din e ti. Atu thla thum hrawng hrinṭhannak ka neih ahhin cun uico nak hi cu a aw ka thei tuk ti lo ee ti. A awn ngam ti lo ti. Uico rang aw tu lawng hi ka theih chin lengmang ti cu. Hrinṭhannak cu cu a si a ti hna le an khuapi tein Jesuh Khrih zumhnak ah an lut ee ti kha tuanbia in kan chim. Zeidah a kan chimh cu nih cun na chungah a senmi le piami ram an um. Chung i a senmi ah khan uico rang bantuk Jesuh Khrih ṭhawnnak kha a hung luh tikah zeidah na tuah lai? Raithawinak in khan rawl na pek peng lai. Amen. Keimah timi raithawimi keimah na simi kha a biapi tuk. Jesuh Khrih zumhnak, Jesuh Khrih zulhnak cun keimah timi te kha a rak biapi tuk. Keimah timi raithawimi te kha biapi tuk le cu raithawimi ah cun zeidah an tuah lai? Kha raithawimi ah nun hlun kha cu raithawinak cun a kuai deuhdeuh lai i nun thar kha a lut chin lengmang lai. A luh khawhnak ding ahcun rawl na pek cuahmah caah khan si. Pathian bia hi kan rawl thaw bik a ti. Jesuh hrimhrim zong nih Bawipa Jesuh nih Matthai ngan 4 a hme 4 ah Deuteronomy a ngan 8 a hme 3 ta kha a lak i minung hi rawl lawlaw nung lo sihmanhsehlaw Pathian bia kha a rawl thaw bik a si lai e ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khalawng kha si lo. Hi Pathian bia hi ka thaw ka chuah hnawhmi si ti. Timote kuat nih a ngan 3 hme 16 ahcun Cathiang hi Pathian thawchuah hnawhmi si ti. Nan inn nan lo vialte khi zoh hmanh u, nan neihchiah vialte khi zoh hmanh u, Pathian nih ka thaw ka chuah hnawhmi ti a timi pakhat hmanh um lai lo. Na Baibal ca lawng kha si lai. Nizan zong ka chim cang kha. Mah belte na Bible ca ka nei ko ti ti hi chiah sawh cu a si lo. Thlaruk hrawng zong Bible ca na neih i na Bible ca ai sengh rih ahcun na kau lo ngaingai tinak khi si lo mei? Atu ah khin Genesis in vei tiang khi Biathlam tiang khi a changchang tein a rial i zuam si la si la mei. Nikhat hrawng cu ciah kan hau lai tu hi tam deuh cu. Nanmah zong nan si ko lai cu kan i kan i thei dih la lai mi ci te. Khrihfa upa rimrim an zual cu. Bible cathar rel ding zongah cahlun in thok ta silole hi ka i vei ah relnak hi kawl ta e khuika zawn ah hme um e khalong te kha kan tam tuk kan dihlak kan si tinak si lo felte relmi nan um ve ko an um ve ko hmanhsehlaw a tam deuh hi Pathian bia hrimhrim an dawh kan daithlan tuk cu kan rawl thaw bik si timi Pathian hrimhrim nih ka thaw ka chuah hnawhmi nan rawl ca a thaw bik si timi kha rel lo i kan um ahcun a poi taktak si. Salm 105 a hme sorry Salm 119 a hme 105 ahcun zeiti Pathian bia cu a nung Pathian bia cu ka lam a si ceunak a si a kan ti cu. Ceunak na hmuhnak ding zong lam na hmuhnak ding zong lam na kal khawhnak ding kan kal khawhnak ding zongah Pathian bia hi kan ceunak kan lam hmuhsaktu kan mei-inn kan kethlan tiang zong a kan zohtu a si ti kha fiang tuk in a lang. Jeremiah chungah zei a ti? Hi ka bia hi sobul bantukin lunghak zong a khuai khotu cu a si e ti. Mei bantukin kangh a kangh khotu zong ka bia hi a si e ti. Sualnak vialte a tei khotu, tharnak a kan petu cu hi a bia lengmang hi a si. Practical nan van tuah dingah nikhat caang khat ka ti cang kha. Bawipa min in kan nawl hna u le nau hna. Zaangfah kan nawl hna. Nihin thawk in cun Pathian bia hi nikhat caang khat in na rak rel hrimhrim lai. Amen. A lungtlingmi poah amen ti tu. Ha. Nan dihlak nawn nan si ko. Nikhat caang khat hi nai seh chih lai. Kum khat ah caang zat dah na rel lai? Caang 300 le caang 60 le caang 5 si lai. Atu tiang ah caang khat hmanh zong na baihatmi a um lonak, a um lomi nan um men lai. Zeicah rel sawh in na rak rel caah a si. Caang khat te hi cu na baihat pah lai cu si lo mei? Caang khat te cu. Bianabia atu nai bantuk Salm 119, 105 hna cu na bia cu ka ke caah mei-inn a si, ka lam ah ceunak a si. Cuti si ko cu. Oh, khakha chun ni tlak te na va chim ko lai. Zingka hi tuchun cu hi siseh na ti lai le na chim lai. Na bia cu ka ke ca mei in a si, ka lam ah ceunak a si. Motor na van mongh pah zong ai tu zing ka rel mi kha zei si cu. Oh, ani si kha. Na bia cu ka lam ka ke ca mei in a si, ka lam ah ceunak a si. Rian na tuan pah zong ah khan na bia cu ka ke ca mei in a si, ka lam ah ceunak a si. Na hong lawi pah zong ah khan na tha dih pah zong ah khan oh Bawipa na bia cu ka ke ca mei in a si, ka lam ah ceunak a si. Chun ni tlak tein vei kua vei hra na chim ahcun khakha na nun ah a tang cang. Cucu na rawl thaw bik kan rawl thaw bik kan ṭhawnnak a si zia kha fiang tuk in a lang i tunai zong ka van chim kha kan fale pawl zong baihat mi tete nan neihtermi hna kha a tang peng. Isaiah 55 hme 10 ahcun ka bia cu a lawng in a kir lai lo ee ti. Pathian nih a timi si nangmah le keimah nih kan timi si lo. Ka bia cu a lawng in a kir lai lo a titu pa hi nangmah le keimah kan si lo Pathian a si. Cucaah cun Pathian bia kha nikhat caang khat te i na rel i nai chiah peng ahcun aho nih dah a van kawl lai? Thiang Thlarau nih kawl lai. Hallelujah. Thiang Thlarau nih a van zoh lai le Pathian bia a hmuh lo ahcun thluachuah pek a um lo cu ngaingai ti ahcun amah Pathian bianung kha daw Thiang Thlarau nih cun thluachuah a pek cu. Cun na a van kawl i a van hmuhmi cu e na bia cu ka ke ca mei in a si ka lam ah ceunak a si ti pei a rak i ken ve hi tiah ti lai le Thiang Thlarau nih a tak in a langhter lai kha bia kha. A tak in na thlarau ram caah khan a herh ning in a langhter lai. Kha bia kha lam hmuhsaktu ah an hmanhsak lai. Na nunnak lam hmuhsaktu, na sining lam hmuhsaktu, kan zeizong te lam hmuhsaktu ah a langhter chin lengmang lai. Amen. Ule nau hna Pathian bia kan rawl thaw bik kan ṭhawnnak atu ah hin rawl loin ni hra um hmanh u rian na ṭuan kho hrimhrim lai lo. Rawl lo ni hra um hmanh rian na ṭuan kho lai lo. Zeicah na na ṭhawnnak na rawl pe na ei lo cu. Vitamin an petu na rawl pe na ei lo cu. Kha caah khan na ṭhawnnak um lo. Cucaah cun rawl na rian na ṭuan kho lo, rian na ṭuan khawh lo hlei ah zeidah a si lai? Inn zong ah khin inn hmanh na phiak kho lai lo i sofa na it mei ko lai. Pathian bia kan ṭhawnnak a si. Na thlarau nun, nun hlun a teitu, Satan a teitu Pathian bianung hi na hriamnam ngan bik ah raithawinak ah na lak zungzal lai. George Whitefield kong kha kan chim. George Whitefield kha raithawinak i a kun ah hin Pathian bia dakaw tihin an leih le a khuk ai bil le suimilam pali hna Pathian bia a rel ti si cu. Dir bu hmanh in na bia hi rel kai tlak lo. Cucaah cun khupbil bu tein na bia hi ka rel. Na bia hi a nung i a ṭhawngmi ka ralthuam zong a si, ka rawl thaw bik zong a si, ka hriamnam ṭha bik zong a si caah a ti. Khupbil bu tein a rel cu. A rel dan hmanh ah khan biatak a chuahmi hna cu khan an um cu. Nan khupbil bu in nan rel dih lai tinak si lo. Biatak in a bia hi na rel lai. Biatak in a bia nai thuam lai. Biatak kha biatak in a bia kha na chung a chung kan chung ah kan luhter lai kan tinak si. Efesa ngan panga Efesa ngan paruk a hme 17 a zei ti kha Thlarau nih a kan pekmi vainam ca Pathian bia ti cu. Thlarau nih a kan pekmi vainam, vainam Satan kan teinak, Satan ral kan tuknak, kan ral kan teinak dingah kan vainam ṭhabik cu zeidah a si? Pathian bianung kha a rak si. Hallelujah. Pathian bianung kha si. Satan nih tukforhnak a tuah i Satan nih tukforhnak Jesuh Khrih cung i a tlunter tikah zeiindah a leh? Bawipa nih khan vancung ralkap rangleng a thot thong zong a ratter khawh ko cu teh. Michael le a ralkap pawl vialte zong hong ka bawm u ti ahcun a ra kho ding an si. Sihmanhsehlaw cu nakin hriamnam ṭha deuh a neihmi cu zeidah a si? Pathian bianung a si. Caah cun Pathian bia ning tein a leh ṭhan. Pathian bia cutin a ti kha te ti le Bawipa nih Pathian bia lilan a leh. Pathian bia kha ralhrang teinak, ra Satan teinak, kan ralpa kan teinak, kan nun hlun zong a khuai khotu cu khakha a si. Cu thil cu Thiang Thlarau nih operation a van tuah tikah hi Thiang Thlarau hi operation director a si. Pathian bia he chat te a cawlcanghtertu Thiang Thlarau a si. Tuzan ah tam deuh kan chim rih lai. Pahnihnak ah Jesuh min, Jesuh thisen na hman peng kha a rak biapi tuk. Na raithawinak, raithawimi na si caah raithawimi pa Jesuh thisen in nai tuam kha a rak biapi taktak. Raithawimi pa Jesuh min le Jesuh thisen in nai tuam kha a biapi tuk. Na raithawinak hmun kha biatak i na kunnak hmun kha Jesuh thisen in na tuam lai i Jesuh min thluachuah na pek lai i nan inn nan lo le nan chungkhar vialte zong kha Jesuh thisen in thluachuah na tuam lai i Jesuh min in thluachuah na pek hna lai. Na fale siang nan kai lai ah a biapi bikmi cu Jesuh min in thluachuah pek i Jesuh thisen in tuam ta kha si. Jesuh thisen na tuam hna lai. Hi ka fale hna hi Jesuh min in thluachuah ka pek hna, Jesuh thisen ka tuam timi kha nan chim peng lai. Nan pa rianṭuan a kal lai ah Jesuh thisen in na tuam ta lai. Nan nu rianṭuan a kal lai ah Jesuh thisen na tuam ta lai. Jesuh min thluachuah na pek lai. Raithawimi hna kan nun cu takhatte khan a si lai. Amen. Van ka zul tau, raithawimi hna kan nun cu Jesuh min kan hman lai i Jesuh thisen kan hman zungzal lai. Hallelujah. Egypt sal i an chuah lai ah khan zeidah an tuah ti ahcun Egypt mi le Israel mi hna danternak ah khan tuu thisen an hman. Tu thisen kha vancungmi nih zeitindah a ti? Tu, thi, tu khan an thah lai i a thisen kha Israel mi hna inn ka tung le inn ka ba ah khan nan neh dih lai a ti. Thisen nan neh dih lai a ti. Zanṭim i ka rat tikah Izipt ram ah kai chawh tikah khan thisen a ummi paoh kha ka lanhtak hna lai i ti. Thisen thuh lomi paoh kha an chungah ka lut lai i fa upa bik kha ka thah lai ti. Ka tuah lai a timi kha Bawipa nih a caan tlin ahcun a tuah taktak. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin tiang zong hi a bia a let hlei lo. Jesuh thisen i na innchungkhar na tuam tikah, na Khrihfabu hi Jesuh thisen i kan tuam tikah a tak in a si ko. Satan nih a kan pal ngam lonak cu Jesuh thisen in ai tuam ruang khan si. Satan nih an tei khawh lonak cu Jesuh min in thluachuah nan i pek caah khan si. Hallelujah. Nangmah le keimah lawnglawng tham hi cu kan puṭhing nih a kan tha lo cu teh tiah a kan chem le chem tlu sawhsawh dawh kan si cu ngaingai ti ahcun a ṭhawng tuk mah a ruat lai si. Thlarau ram ahcun ziru bak kan si kanmah lawng hi cu. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih he cun teitu kan si. Hallelujah. Teitu nak hmanh in teitu kan si deuh ti pei Roma ngan pariat 37 ah fiang tein a kan chimh kha. Cucaah cun teitu nak hmanh i teitu kan sinak cu a kan dawtu Jesuh Khrih thawngin kan sinak si. Caan nangmah le keimah hi kan i zoh tikah hin Jesuh Khrih thawng teitu kan sinak hi kan philh lo ding si. Raithawimi kan sinak kan philh lo ding si. Satan teitu kan sinak kan philh lo ding si. Thisen in ai tuammi kan sinak kan philh lo ding si. Pakhat pa nih ca ṭial i Satan training an kai ti si le experience nei deuhmi nih khan a junior deuh pawl kha training a pek hna le cu ahcun a chimmi pakhat cu hi si a ti. Nan va kal lai i Jesuh zumtu pawl kha nan va zoh hna lai i thisen i ai tuammi le tuam lomi an um lai ti. Nan zoh hna lai i thlarau ram ahcun hmuh khawh a si cu. Cahcun nan zoh hna lai i Jesuh thisen i ai tuammi cu a hrial bak in nan hrial hna lai ti. Lamhlat pi nan mei hna lai. Nan i palh sual i nan va nam sual hna ahcun Thiang Thlarau nih vancungmi nih a thong a sang nih an in den hna lai tiah fah ṭha taktak in a cah hna ti. Thisen i ai tuam lomi Jesuh min zong a hmang huaha lomi cu nan va zoh lai le nan hei chem hna lai le nan ti lai le an tlu ko lai ti. An inn chung zong ah khin nan va lut lai le nan duh paoh nan ṭhu dir lai ti. A min lawng khi Khrihfa kan si a min lawng khi ka hrin ṭhan an ti lai i a dang zeihmanh a tuah huam lomi khi tampi nan va hmuh hna lai ti. An taksa ram cu mil luang in dawh ngai in an um lai ti American ram a phanmi pawl hna cu. An i daw ngai lai nain an thlarau ram cu a kawl awk hmanh na hmu lai lo ti. A kikam ah an i thup dih ti. Hmanhsehlaw Jesuh thisen i ai tuammi Jesuh min a chimmi a hmangmi zumtu hna cu nan va hrial hna lai ti. Cucu a taktak a si cu. Hin ah hin raithawi mi na si khi nai fian i keimah bak hi raithawi mi ka si tiah na fian i cu nunnak te Jesuh min in na hman ahcun khuaruahhar si. Amen. Na tuahmi paohpaoh khi a sunparnak tu a cang te lai. Rian kan ṭuanmi te hna khi kanmah ca kan ṭuan tiah kan ruat sual cu a si lo cu. Company kip in an ṭuanmi vialte hna hi Jesuh min sunparnak ca dawh a si cu kan nih hrin ṭhanmi caah cun. Amen. Zeizong te nan tuahmi vialte hi Jesuh Khrih a min sunparnak ca a si. Pathian sunparnak peknak ding ca a si. Cucaah cun na rianṭuannak zong kha Jesuh thisen i na va tuam dih kha biapi tuk. Warehouse a ṭuanmi pawl nih an kan chimh lengmang. Tuan ahcun a ti. Laiholh in khan kan sik hna le an thei lo le anih lawng khan kan nih le Laiholh in khan a volh zong kan volh pah hna ti. Bia ṭhalo zong kha kan chim ti an cungah khan mu. Khakha si cu. Zarhpini ra lengmang mi an si cu kha bantuk chim hmangmi kha. Asinain atu cu ai letmi an tampi cang. An warehouse rianṭuannak kha Jesuh min sunparnak hmun a si ti a fiangmi an tampi cang. Hallelujah. Thisen in a tuammi an tampi cang. Jesuh min in thluachuah a petu an tampi cang. Hi kan company Jesuh min thluachuah ka pek. Hi kan manager pawl hi, kan line leader pawl hi, kan supervisor pawl hi, kan rianṭuan hawi miphun dang pawl vialte zong hi Jesuh min thluachuah ka pek hna, Jesuh thisen in ka tuam dih hna tiah a timi a fale tam tuk an um cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha hna nun nih khan na kaw thluachuah a phurh thluahmah cu. Kha hna nun nih khan na kaw thluachuah a phurh thluahmah cu. Indianapolis i kan rak i pumhnak hmun pakhat hi Southport Baptist Church ti si. Mirang tar an um pah i tar nan nih lei hi nan si ve dak maw? Tar umnak Mirang biakinn hlan cu a mak kho taktak i ralrin awk a tam ning hi khuaruah si. An catlap zong khi tikhi te chiahmi kha tihi te van chiah piak ahcun an complain cu ka bak kha a mak kho tuk. Hmanhsehlaw thlacamnak kan neih ah hin Jesuh thisen in kan tuam lai. Hi hi chat hi Jesuh thisen in kan tuam lai. Jesuh min thluachuah kan pek lai kan ti kan tuah cuahmah le kum li chung bak kan i pum kho. Kum li hnu an kan ṭhawl asinain an kan ṭhawl zongah lamdang Bawipa nih a kan sialpiak ṭhiamṭhiam. An cazi nu sinah ka timi cu na thluachuah an phurtu hna nan kan ṭhawlmi hi Bawipa nih phundang tein a zoh te lai ka ti. Kum nga rau le kha biakinn kha Laimi nih an cawk ko cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan i pumka ah khan thong hnih hrawng member an si i an kum li hnu ah khan 250 hrawng lawng tang ko cu. Mak kho tak. Pathian kha aa tlaihchan khun kan si lo nain a thiam khun le a thei khun theology zong a thiam khun kan si lo nain a fiang komi cu Jesuh min kan hman i Jesuh thisen in kan rak pehtlaih pengmi hna kha Bawipa a rak i lawm ti cu a fiang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu cu amah a neitu hna kha Laimi biakinn ah a cang cang le a neitu hna tu kha inn hlang an cang ve. Khuadang hlei ai pumh na um lo kha khan an i pum ve cu. A rak neitu kha atu cu inn hlang tu an cang ve. Va cei hna seh ti khi si lo mu. Sinain Pathian nih rian a ṭuan ning cu takha bak kha si ko. Atu ah santlai lo ka si tiah ai ruatmi nan um sual men lai. Bawipa hmai ah santlai takmi na si. Kannih kan style khi zei si khe kei te hna cu ti khi vel hle phun khi kan hmang tuk cu a vel hle si pa cu khi khi si mu. Kannih chung te hna cu thlarau le kan der tuk le cu kha kan ti le na der tuk tak he te van ti ah khin a pu a bak puak ding phun khi kan am le kha kha pawl kha takin kan um lai ka ti tawn le warehouse generation kan nu kan pa generation hi cu vel hle generation ka ti le mu vel hle chimmi kan tam deuh cu tam deuh vel hle hi kan fale cu an thei ti lo a ṭha tuk na chimmi paoh khi an i zumh ko lai ka kha si ko sinain kan nih cu vel hle generation kan si le sinain zaangfah nawl kan duhmi hna cu Pathian ma vel hle in va bia lai ci. Amen. Pathian cu vel hle in bia hlah usih. Pathian cu biatak bak in bia ko usih. Pathian hmai rai na thawi ahcun na na ṭhatlonak vialte kha va chim dih ko. Na krikrok vialte kha va chim dih ko. Operation director Thiang Thlarau hmai ahcun vai phozar dih. Na lih na chimmi zong kha nai titermi vialte zong kha va phuang dih. Kha lawng ah khan na dam chin lengmang lai. Amen. Kan dam chin lengmang lai. Cacun u le nau hna, nangmah le keimah nunnak ah raithawimi kan si hi uar a um taktak. Vailam ah tahchihmi raithawimi na si cang i Khrih thawhṭhannak ah a tho vemi na si i a rat ding tiang zumhtlak te i a nung dingmi nangmah le keimah kan si. Cu chungah cun thil ṭha kan tuah khawh chin lengmang nakhnga amah sunparnak kan pek khawh chin lengmang nakhnga kan nun hlun kha nikhat hnu nikhat a khuai ve hau. Nun hlun khuai lo ahcun sunparnak pek khawh a si lo. Na nun hlun a ṭhawng tuk rih ahcun Jesuh cu sunparnak na pe kho hrimhrim lai lo. Na vel hle lawng si lai, na pek hmanh si le. Hmanhsehlaw raithawinak ah na kal i Thiang Thlarau mei nih an khangh i Pathian bianung nih an den ve i an khuai ve, a kan khuai ve ahcun tampi nai chap ko lai. Kei zong hi a ka den cuahmah ko. Kei zong hi a ka khuai cuahmah ko. Khuai awk a tang ti maw ka van ti ahhin a tan tuk ning hi khuaruahhar si. A dih cang rua hlah ma ti ahhin a dih nai sai lo. Lamtluang tein ka kal rua ti ahhin i chuih pahnak a um lengmang. Tukforhnak dih rua ti ahhin nemmam cu a tortor in ra lengmang. Kha vialte kha raithawi nun in kan tonmi an si. Raithawi nun in kan ton tikah Bawipa min in kan ton a si cang. Jesuh thisen i kan ton a si cang. Thiang Thlarau, khuaruahhar Thiang Thlarau i kan tonmi a si cang caah kan chung a nungmi Khrih nun kha a vel cu zeiti Paul nih cun pakpalawng ah ka siter lai lo ti bantukin pakpalawng ah a siter lotu raithawimi zumtu kan si kha a biapi tukmi si. U le nau hna cucu tuchun ah kan ruah khawh tawk siseh law kan caah ṭha bik in a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Ka lawm tuk. Hla kan sa.